khangthak Zomite in ah i minam i gam a bit nading le mite in hong nuaisiah loh nading in ah a lunglut peuhmah in ah hong kizom un la, hih tengah pawl hong lut un. We Love Zomi cih bang minam it ngiat in ah biakna kipawlna, leitung kipawlna, Zomi minam kepbit nading le hut nading i gam i lei mite in hong nuaisiah loh nading in ah mapanna ah ngim le tup le lampi a kibang teng ma pang khawm in ah kuamah kideihna sum le paitha tawh a thu a la tawh ma kipang ahih tak ciang ah a vek, hih thu, hih lak a za khempeuh in ah lunglutte in ah hiah We Love Zomite tawh hong kizom un. I minam a ding in ah ma kipang hi. A beisa kum 4 sung tawntung ma kipang khin hi, mailam ah zong kipang lai ding hi cih tua thuhoih hong pulak masa nuam ing. Tuni takin ahih leh i thu i kipulak ding le i kitheihsak ding ah khuahun zui in ah hih media in ah news te i gen lian loh hangin ah i minam sungah kipumkhat nading le thuman thutakte i theihkhiat nading in ah kuamah kiko kisel nading om lo in ah thuman thutak pulak nading media in a kizang zaw hi a, thu tampi tak kan in ah thupiang tuamtuamte balance in ah adjustment bawl in ah a dik mahmah tak ciang ah hih dan in ah mipite kal ah a kipulak zel hi a, tuni tak i thulu ding ahih leh bang hangin ah Zoland kipawlna pen Zoland ci-in ah kizahpihna kikovuahna tawh kigen mawk hiam cih thulu tawh gen ning hi hang. Tua ahih tak ciang ah tuni takin ah a kuam pah a langlang ah hih ka thugenna hangin kuamah na kiko veh kei un la, na kiko kei un la, mailam ah zong Zoland pen Zoland mah ci-in Zoland i cih nawn loh nading in ah a i deihna bulpi ahih leh min i cih pen khangluite in zong i pu i pate in zong ei Zomite diakdiak min pen kimawk phuah lo in ah khiatna nei takin ah ta upa pasal pen ahih leh i pa i pa kitam in ah i pu i gamtat zia le a nuntak zia zui in ah min a khiatna a kineisak hi. Tua mah bang in ah a upa nihna, ta pasal a upa nihna ahih leh zong nu i pate cih bang in ah kitamsak in ah nu lam a pu i a nuntak sungah a phutkhak zia le a gualzawh a lawhcinna le amah i nuntak ziate a kilamtangsak ding in ah tu min a kiphuah mah bang in ah tuni in ah i gen mah leh min tawh kisai in ah kuamah kiko kei ni, ZRA ahi zongin ah, PDF Zoland ahi zongin ah khangluite in ah a na gim nei mahmah, a na thupisak mahmah min ahih tak ciang ah i min hoih mahmahte, a namtui mahmahte, a namtui mah leh a hoih mahmah bangin ah kitheihpihna, kizahtaksak in ah kikona le kizahkona in ah i neih loh ding tua i lunggulhna pi pen tawh hong gen ning ka hih tak ciang ah Zoland supporter ahi zong, ZRA supporter ahi zong in ah a lang a lang ah hih minte i zatsiam nading, kizahtaksak nading cih lunggulhna pi tawh hong gen ding ka hih manin ah tuni tak hih i live tungtawn in ah kuamah kitot kisial nading le kikonate om lo in ah mailam ah Zomite na lai i zaksak mah bangin ah i dogalte i zawh nading in ah ei i kipumkhat kul a, si khat sa khat i hihnate kithei in ah hih bangin ah thuneng nonote tawh kizahpih lo in kiko lo in ah i kipawlna minte kizahtakpih in ah ei le ei i kipumkhat ciangin ah i dogalte i zo ding a i gambit pan ding ahih tak ciangin ah tua lunggulhna tawh hong genkhia ding ka hih ciang limtakin na ngaihsak un la, a tam thei thei na share sak un, thuman thutakte le kilem nading gen ding ahih tak ciangin ah share tampipi na bawlsak un ci-in ah a masa in ah We Love Zomi media te ai tan zong tawh hong thum masa nuam ing. Hi in ah bang hangin Zoland cih pen min ngaih mahmah in ah i Zogam ai tangin ah a kiphuak min hoih min ngaih khat hi napi in tu ciangin ah Zoland ci-in ah i kikosak mawkmawk pen tua pen Zoland supporter te a ding hoih lo, a za ngai ding a thei lo ta ding in ah a supporter lo ta ding in ah hoih tuan lo napi in ah hih bangin ah i piankhiatnate pen a thu in ah a bul a bal panin ah sakitui nek panin ah i pan ding a mailam ah kimawhsakna lo in ah a beisa hun ah mawhna khialhna le kithangpaihnate i neih leh zong tuate Lai Siangtho in ah na hehna ni tumsak ken a cih mah bang tuate kimaisak in ah i minte i min bangin kisam in ah kizahko lo in ah i hih theih ni ei Zomite pan khat in a ko leh gul in ka mei hong sik leh peuhpeuh tu ding ci-a lampi ah a mei a tah, thang an tah bang a tah mah bang ei tua dan in ah khat in ah thusia tawh ko leh khat in ah kam khat tawh ko pen khat in ah kam nih kam thum tawh thuk cih bangin ah bang ci ding hiam, kitawta ci ding hiam, tua teng tawh a om pahpah in ah tua lam siangte khiam in ah tuni kitheihsiamna lam pen i manawh ding tua ka lunggulhna hi. In ah Zomi Federal Union nuai ah Kawlgam Revolution, Spring Revolution 2021 ah hong om pian tak ciangin ah hih Zo PDF Zoland i cih pen hih Tedim a diakin ah Tedim bulphuh in ah hong kipankhia kipawlna khat ahih lam i theih tek mah bangin ah Zoland ci-in hong kiphuat tak ciangin ah tamzaw in ah makai mipil misiam le Generation Z te tawh zong a ki form up hi napi in ah tua tunai teng zong hiah Zoland makaite in zong Atlanta kiteelna hi zongin ah tua khit ciangin ah a mun a mun ah Zoland makaite in zong thu hong suahsak kik tak ciangin ah ka theihkhialh kei leh bang hangin ah hih Zoland min ngaih mahmah Zoland pen Zoland kici hiam cih pen a beisa 2011 kum tu bang hun a beisa kal sungin ah sanggampa Pu Cin Sian Sum hong ngongtatte in ah ci ni in ah a min kithei lo, ken zong kua thah hi cih thei tuan lo napi in ah khutkhialhna tawh a inn ah a sanggamnu in ah hong kisuam lupsak tak ciangin ah tua tungtang in ah a zing khuavak ma in ah hih USA gam DC Maryland area panin ah media te zong mimal in ah Pu Cin Sian Sum pen ngongtat ZRA te in ah hong thahsak in ah a unu inn panin ah hong suam lupsak in ah suam lup khit tak ciangin ah a suam lumte in ah ZRA te ka hi uh hi ci in ah tua khit tak ciangin ah Nitchawk-u te i sakhan ah paito in ah sum ngen, sum la un ah a thah man sum la in ah tua ciang motorcycle tawh India lam ah pai hi cih thu hong om a kipanin ah hih Zuau Len cih hong kipan ci in ah kei mimal in ah ka ciapteh a khial in zong ka kilamen khol kei hi. Hi in ah hih bangin hong om tak ciangin ah thu pen thu nung thu ma piang thei maw piang thei lo maw ci in ah in ah kan mahmah ding tua pen mipi cing i tak ciangin ah nampi lungsim pai in ah kimawk ko lo in ah kimawk thusuah bawl lo in ah hoih takin om leng hih PDF Zoland min ngaih mahmah pen Zuau Len hong kicih nading thu om lo hi napi in ah hih Pu Cin Sian Sum i hong nusiat dan a beisa in zong live ah zong ka genna om, pawlkhat lobby te in a genna om in ah a tangthu hi tak ciangin hih Pu Cin Sian Sum pen mipil minam it mahmah khat hi in ah Tedim ah kitelpi ciang zong nidang in ah ZCD khangno makai khat ahih lam zong kithei hi. Tua ciangin ah 2020 kitel tak ciangin ah NLD ah khangno lamah makai in ah Pu Mang Hen Ralte tawh kithuah in ah a lawhcin nadingin ah NLD a lawhcin na nakpi takin ma panpih. Tua khit ciang Kawlgam hong buai tak ciangin ah PDF Zoland ah sum lam sang ahi zong ama panmun lian khat ah makai lam mah ama i siamna ama talent tawh panmun lian mahmah khat len cih ciang i theih hi a, tua pen mi kimin i nial theih lo hi. Tua zah khat in ah aman a vai tuamtuam en i theihpih lo, a vai tuamtuam tawh Zoland sungah a panmunte ah pan le ama pannate lungkia in ah amah PDF Zoland sungah makai khat in ah lungkiatna tawh vai tuamtuam tawh hong tai in ah Saizang ah tawlkhat bu cih pen mi kimin mipi in ah i zak kim tek hi. Saizang ah tawlkhat a buk khit tak ciangin ah meltheih tanaute in ah India lamah Lamka lamah Manipur lamah belto dingin ah sawl in ah aman tua lamah a pai ma in ah Tedim ah a sanggamnu in Sakol lamah sanggamnu in ah a buk laitakin ah tua bangin ah lipkhaphuai takin ah Zomi mipil misiam makai muanhuai khat in ah hih bangin ah hong kisuam lupsak cih pen kuamah peuh in ah i theihsa tek le i zaksa tek hi in ah a kumte a kivei hangin ah tunai ciangin ah Zoland makai lam panin ah hih Kawlte i theih dingin ah statement ah a zong hih Cin Sian Sum pen ZRA ngongtatte that hi cih danin ah hong kisuahsak kik tak ciangin ah hih thu ki-upmawh aw bang hanga Zoland min ngaih mahmah mipil misiamte tawh kiphuankhia, kiphutkhia, kipawlna a makaite in bang hangin ah hih bangin ah thute hong pho laklak kik hiam, hong sat suahsuah kik hiam cih ngaihsutna kawmin ah tuni takin hih thulu tawh hong gen ka hi hi. Hi in ah galkap panin ah tatpyi, sitpyi, tatpyi pen a om ngeina mei Kawl galkap hi ta leh tua lo hiamtawi singmai mi, mual mite i galkapna pan a tai a om thei mah hi leitung ngeina hi. Ahi zongin ah tuni in ah ZRA te in ah hih Pu Cin Sian Sum a thah nading ciangin ah ZRA tawh amau bang thu bang la Kawlte kam kawm leng hian ngiu ngia hian sah nei ngei cih pen inntekte lam ahi zongin ah a zi Siama Kim Nu ahi zongin ah inntekte lam panin ah kam khat zong tu dong kiza nai lo napi in ah bang hangin ah Zoland galkap panin ah lungkia a tai in ah Saizang ah a bu khat a tua ciangin ah a sanggamnu kia inn ah a simbuk khat pen ZRA te in ah a theih nading a thu om lo, amau tawh kizom kha ngei lo, leiba thangva kineih lam uh zong kigen ngei lo, hehna thangpaihna a neih lam zong kithei ngei lo in ah Zoland pan ah hong taisim, a guk taisim khat pen hia tengah amah tawh kizom het lo kipawlna hiamtawi khat in ah inn ah va phual lua a suam lup theih nading a hang peuhmah tuni zong kuaman a gen zong om lo, inntek lam pan zong kigen lo hi, media pan zong kigen lo hi. Tua zah khat in ah bang hangin ah ZRA panin galkap taisim hi leh ZRA ten a suam lup le suam lum mah ding hi, a mat le man mah ding hi. Ahi zongin ah amau heh nading a bawl lo mi khat a suam lup nading tuni in ah a thu mahmah a om lo hi. Tua zah khat in ah zong Zoland panin galkap khat a tai pen a heh ding pen Zoland te bek mah a heh kul hi. Amau tawh a kingah vawh kha, a kisai kha pen Zoland bek mah in ah ZRA tawh cinbom cia khat zong kisai ngei, kizop khakna le ZRA te sup le bai nading zong bawl lo ahih tak ciangin ah tuni in ah tua bangin ah hih PDF Zoland cih min ngaih mahmah khat Zuau Len hong suah theih nadingin ah a kipatna sakitui nek in pan leng hih Pu Cin Sian Sum i kisuam lupna vai ahih tak ciangin ah bangbang hi leh mailam ah ei Zoland supporter lo ten zong Zoland mah i cih theih nadingin ah Zuau Len ci nawn kei ni in ah, tua ciangin ah Zoland panin ah makaite ahi zongin ah supporter te ahi zongin ah hih bangin ah ki-um thei vetvet lo ding thu Zoland pana galkap tai khat koi tengah bu koi tengah om cih pen, ZRA tawh kizom ngei lo khat in ah ZRA ten va sawmlum cih pen a piang thei lo thu, penglam galkapte pau le na pa masi kha cih dan tawh kibang ahi tak ciangin ah, ei Zomi sungah kipawlna lianin neu ta lehang, mi tawmin mi tam ta lehang, i pilin i hai ta dongin ah, tua bangin ah sihna uh ngei lopi khat a ki um um uh a, ei kiang pana galkap tai khat pen midang galkap ten va thatsak, gentehna in KIA panin ah galkap tai khat pen hua KNU ahih kei leh AA ten va that ding cih mawk khong va gen kha lehang, ei pen mi et normal pek khat khai lo a hong kiseh ding mah bangin ah. Tua ciang Kawlgam galkap tai khat pen Zoland ah bang hong pai tak ciang Zoland makaite bang nuam in ah, interview bang i bawl zawzen hi zaw i tak ciangin ah, tunin kisai lopi khat in ah Zoland panin galkap tai khat pen ZRA te kiang pai le ZRA ten hoih tak na dawn a, na muak a, limtak a na bawl ding hi zaw sop in ah, tua ban suamlum nading thu a la om lo hi. Ahi zongin ah, a zi Siama Kim Nu pen hih teng panin ah USA panin ah ZFU makaite khual a va zin uh tak ciangin ah interview hong bawl in ah, ko pen ka sih dong uh PDF Zoland mah hi ung ci-in ah, tua mah hi a sih dong PDF Zoland mah hi in ah, a gamtatnate zong, a kisuaklupnate zong Zoland mah tawh a kisukha ahi lam pen, tua mah, ama kam mahmah in zong hong lak kik in ah, tua hi in ah, amah a guk tai khat pen, guk om khat pen, mihing a guk tai khat pen hua te a kisai lo ZRA te in ah tua zah dongin ah theih nading le a va suamlup theih nadingin ah, tua hun tua laitakin zong ZRA galkapte Tedim kim ah tua zah ta in ah tampi a om theih le tua zah ta in ah thauhlan hi cih khong a om theih nadingin ah thu om lo. Tua khit in ah tua Pu Cin Sian Sung a thah ding man un ah galkap len ah sum va la in ah cycle tawh India lam tai to cih khong zong tua bangmah in ah a hi lo dingpi teng khat i bawl tawmsak ciang tua a kipan in ah bangbang hi leh i za nuam ah i za dah dong in ah tua thu tungtang a kipan in ah i gen nop loh pipi a gen hi a, gen nuam ta kei leng tua dan in ah social media nong khah kik uh tak ciangin ah, hih bangin ah We Love Zomi Media panin ah hong gen kik ka hi hi. Tua ahih manin ah Zoland panin ah Zoland min ngaih mahmah i ngah kik nadingin ah tua kipanin ah hih thuduite kimaisak in ah, mailam ah thuman thutak mah tawh i pulak sensen ding leh tua khit tak ciangin ah ZRA te a suamlum a ngawh in, tua khit ciang ZRA ten tua ban suamlum hi ci-in ah, a ZRA te 269 Sakasa tawh kipawl in ci-in ah Chinte kianga tua lai-a CJDC a pen Zoland te lut lai tak cianga kipawl khawm lai cia Chin media te kiang a puak bana Kawl media te NUG a puak sawnsawn ahih cianga i minam pen hih bangin ah kizuak to sawnsawn ahih tak ciangin ah tua pen mailam ah i kidop mahmah ding le tua ban ei le ei kizuak loh ding le thu hi lo pipi hih bangin kimawngawhnate pen tu i hih zawhzah in hiam in ah i khawl mai ding. Tua hi leh i min ngaih Zoland cih pen mi kim in nau, numei naupang a kipan mi khempeuh in ah Zoland cih a hong sap kik nading le i kizahtak theih nadingin ah tun a takin ah tua ban a kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih hong nusiatna tungtang in ah hi ta leh mailam ah ei sung thu khat peuhpeuh zong Kawl media te le Chinte kiangah ei mi ei sa ahi lo kampau kibatpih lohte kiang khawng va kizuak sese, va kigen sese zong i lawhtak bangmah om lo, mi in ei hong neu muk zaw hi. Tua hi tak ciangin ah i minam zuak lo ding, i mipi tungah itna nei ding, va phual tawh kiciamteh hi tak ciangin ah, tua bangin ah thu ahi lo pipi phuak lo ding. Tua khit tak ciangin ah thu khat peuhpeuh a piangte zong i minam khantoh nading ahih kei nak leh Kawl media te le Chin media khawngah va puak sese, va kizuak sese pen a khawlhuai mahmah thu hi ci-in ah hih We Love Zomi Media pan ah thumna le theihsakna zong pulak nuam hi ning. In ah hih thu tawh kisai in ah, Pu Cin Sian Sung tungtang a kipan in ah Zoland hong kici in ah tua mah ban Zoland lam panin zong ZRA te pen ZRA cih mah tawh, tua khit ciangin ah Pu Gen Pu cih mah tawh tun Zo Pu Gen, Pu Zo Gen Pu cih mah, Pu cih mah tawh om ngeingai in ah, mailam ah hih bangin i min hoih mahmahte hong kip nading le a namtui min le a hoih minte a kip sawk theih nading le i hih bangbang i kisap theih nadingin ah, ZRA supporter lam pan zong kidawm mahmah ni, mi le mi, ei le ei tak ciangin ah kuamah min hoih lo tawh kisam kei ni. Tua zah khat in ah hih ZFU PDF Zoland makaite supporter te zong mipil misiam vive, mihau vive hi in ah, i muh tak ciangin i media te le tua khit tak ciangin ah tua makaite Facebook te ah ZRA te i khaneh sa, tayaw sa cih dan in ah mi zahpihna tam lua mahmah. Tua ciang a diakdiak in ah ZFU in ah bang hangin min Zoland hong ci mawk hiam cih leh hih Pu Gen Pu le Pu Zo Gen Pu cih mah lengtongte no fek a khawng teng nam, i makaite gentehna in ah ahi mah hi in ah Dr. Pau Sian Lian bang mipil ei Zomi sungah political side tawh amah bek bang Kawlgam lam pan om, India lam pan theihkhialh kei leh Dr. Kham Khan Suan bang om hi in ah mipil misiam mahmah i makaite om napi in a nuai-a te in ah tua dan in ah ahi lopi kizuak in ah, kizuau phuak in ah, tua ciangah a lobby te in ah Genpu Fek a khawng le a kipawlpih Zopu Genpu cih mah a tuamtuam te in ah hih bangin ah a fek tawh maw, zuautat in ah, kipawlna dangte ei le ei i kigensiat a, midangte tawh kizuautat ciang hih i makaipite maitang bel mang duh in ah, a bangzah ta in ah tua khit ciang hiah makai hih USA khawng a om Zoland supporter kipawlna makaipite bang, ken kong thum dop in ah makaipi na pil na siam lam ong thing, Kawlte lak ahi zong, Vaite lak ahi zong, na kikhel nau, na sangkah nau pen thei ing, lai pil lai siam vive hi uh teh. Ahi zongin ah na personal ah a no i Zoland i khantoh nading le tua ciang ma-al ah a do i le zong ma-al ah i a bei man mengmeng nading, a hoih lohna a siatnate zong, ahih kei leh fund ngah nadingte bekbek focus in at leng a hoih ding pen no mipil misiam le kipawlna khat i ulian makai hi napi in ah hih ZRA te ginat lohna a tuamtuamte nong at uh a, Zomi Pyu Saw Htee cih khawng, Bawmah cih khawng peuh nong at uh taktak ciangin ah no i value cih na manphatna uh kiam in ah na teih kha uh om vet lo hi. Hi na makai khat i hih leh mi i thanemnate ei tawh tuate focus lo in ah i kipawlna khantoh theih nading bang hiam i target, ma-al a do dih le ma-al a do ziau, ZRA te ma-al a te tawh kipawlsak sak sese kul lo in ah, Pyu Saw Htee cih khawng a kingawh hi na, hih Pyu Saw Htee cih pen ken Kawlkam le Kawllai a siampi ka hi lo hangin a tawm khat mipi te a dingin a khiatna hong gen in, Pyu Saw Htee cihte pen nidangin ah hih Kawl galkapte in ah tuma a ana hong teng uh hi zenzen lo in ah, a diakin ah 1992 in ah Ne Win in ana hong teng hi. Tua ciang 88 in ah Ne Win kiang panin ah mipi in ana kila in ah tua ciang galkapte in hong teng leuleu, Saw Maung in hong teng leuleu, Saw Maung khit ciangin ah Than Shwe hi in ah, hi in ah Than Shwe khit hun sunga kipanin ah Ciang Khai Yi party te pen amau a galkapte in ah ngongtatte in ah hong uksuak zawh nadinga Ciang Khai Yi party hong hi in, tua Ciang Khai Yi party te a gualzawh theih nadinga letkai deuh ci-in amaute khutzat dinga phungzi kineih tuhte phungzi ahi lo, yebet khawnga gentehna in ah 2004 kima Daw Aung San Suu Kyi Depayin yikhen a, suan a shin ci-in ah tua yebet khawnga thongkete a lu met tolsak un ah phungzi puan silhsak a sat gawpsak dan a, tua U Thein Sein, U Than Shwe le, U Kyaw Than Shwe le U Thein Sein hun in ah tua ban a suan a shinte zang in ah a kisa tua lai in ah thau bel pia taktak ken hiam le zum tawh gentehna in ah sang naupangte sanda bia tapeih mah om le tuate a suk buai theih nadingin ah Zangkong hau tul loh nin a dal in ah suan a shinte zang in ah mi galkap thongkete yebette phungzi silhsak in ah tua banga a zat uh hi in ah, hih 2011 Nwe U Tawlan Yi a kipan in ah tua suan a shinte pen Pyu Saw Htee ci-in ah hih galkap puante silhsak lo in ah tua ban ah thongkete zong phungzi gina lote zong in ah amau galvan a kisap le pia, mawtaw kisap le pia in ah a mat nopte uh mansak in ah, mi a bawlsiat sak nopte uh bawlsiasak, a thatsak nopte uh thatsak, tuate pen Pyu Saw Htee kici in ah. Tun ZFU makai mipil milian misiampi totak khat in Zomi Pyu Saw Htee te ci-in ah hih a ZRA te a kipawl lopi SAC tawh kipawl Zomi Pyu Saw Htee ci-in nong ko lawlaw tak ciangin ah hih gam thumna gam nihna khawng tua bang Pyu Saw Htee khiatna tawh kibang dingah nasem kuamah om lo. Banah ka zak khialh kei le Kawlgam nangawn Kawlpi sung nangawn ah ei Zomite galkapte huh a, galkapte bimat ding a huh a dalan a sem nangawn zong kiza tam khol lo napi in hih USA gam a Zomi movement ah a kihelte khawng le Zomi kipawlna tuamtuamte Pyu Saw Htee ci-a nong ko lawmlawm uh ciangin a naupang numei naupang la hi lo napi in ah Kawlkam zong kei sang zong siam deuh a lai zaw a khiatna thei napi in ah Kawlgam ah a om le Pyu Saw Htee kicite a om thei ding hi napi in hih gam thumna khawng USA khawng ah mite Pyu Saw Htee cih peuh nong ko uh tak ciangin ah na pilna na laitan uh le na kampau ah kilehbulh mahmah le a zat huai lo kammalte Kawlgam sungah i zat le zong kizang thei tua ding khopin zong galkapte a ding mi matsak le dena i koko ZRA te nangawn galkapte tawh gal a do khawm lo a galkapte i simnate ah ZRA te a si a liam la om lo a tua khit ciang tonna khawng ah zong galkapte aitan ZRA te in mi matsak mi vua cih zong om ngei lo. Hi napi in ah hih bangin ah a gam thumna nangawn ah Zomi kipawlnate no ei mit ei lungsim tawh kitawl lote pen Zomi Pyu Saw Htee ci-a nong ko lawmlawm tak ciang na teih kha uh ciang mahmah le no i value pen niam mahmah hi. A tanlang mu cu sen phial in ah om Kawlte pau le i lungsimte auh tan ciah thei lo ahi. Tua ciangin ah i ngaihsutnate hong sangsak un. ZFU makaite, PDF Zoland makaite, nunga kiteel thak Atlanta khawng a kiteel thak makaite kitheih vive hi. Laitan nei mipil misiam mihau vive hi in ah i background ah kitheih vive hi in ah tua zahta standard nei napi in ah i makaite zong a PhD khawng makai pil om napi in ah en Hia tengah tanlang lawi nungzui, bawng nungzuite level ah Zomi Pyusawhti te, 914 te peuh mawk cihna. Kam sia lian ahi lo hang i theihnate, ei knowledge te niam lo mahmah i cih ciangin ah, hih mun panin ah khatvei ken hong phawksak nuam ing. Tua zah khat in ah 914 tawh zom mai, 914 Bible khatvei a kicing in ah hong gen in, ahi zongin ah tulai, tuni tak in ah tomcik khat kikona tam lua, Zomi Pyusawhti cih leh 914 Zomite cih tam lua, tomcik lik tuni tak in ah a kicing hong gen kei ni, a 914 lian hong gen ning in ah. Ei pen tu, Kawlgam ah minam ke, maw, minam ke, minampi hi lo, minam ke 135 hong ciamteh, tua lakah Chin State sungah Chin Myone Su, Chin pen minampi dan khat hong Kawl kumpi in ah leh Mikangte hong piak min hi in ah, tua Chin sungah nam ke 53 a om hi in ah, tua nam kete pen nam ke hi in minam taktak hi lo in ah, nam ke ahih tak ciangin ah, nam ke pan nampi i theih nadingin ah i kigawm theihna 914 ahih manin ah Zomi a kigawm ni cihna hi lel in ah, tua lo ei court neih teng pen minam min hi kikeuh lo hi. Bang hang hiam cih leh Guite court, Guite minam cih om lo hi. Tedim minam zong om lo hi. Tedim zong i khuapi min hi, Tedim a nei tuam om lo hi. Tedim ah i vekpi in tua court a nei khempeuh pen Tedim a kiteng khawm hi lel in ah, Tedim minam cih a tuam in ah beh le phung in zong a om hi tuan lo. Tedim pu, Tedim pa cih zong a om hi tuan lo in ah, tua zah khat in ah Teizang ahi zong, Sihzang ahi zong, i court neih khempeuh pen nam ke court hi lel, mun le mual, khua court hi in ah, tuate peuhmah minam min hi dek suai nai lo hi. Tua in ah tua nam ke teng pen nampi khat a cin theih nadingin ah kigawm siam leng hi. 914 Zomi in kigawm leng, a mimal tam leng nampi in ah hih Chin tawh level ah hong kiciamteh ding hi cih tua a deihna hi in ah, kikohkoh nading leh tua 401 pan a 453 ciang i neih man a ei nampi a Kawl kumpi in hong ciamteh hi kikeuh lo in ah, nam ke lel khat le khuamin khawng, gentehna in ah, hiah ka gen zel mah bang ah Tulsa ZBCM Pastor Sia Thang Boih bang ei leh, amah Teizang hi in, Teizang in zong court nei hi ve, 425 hiam khat ah. Tua ciang amah Guite bek in, Guite in zong court nei lel in ah, hih pen minam min ahi kikeuh lo zia leh, Kawlte in ah a bang tawh bangci bang hong ciapteh hiam lo kithei lo. Ahi a, nam ke pan nampi i suah theih ni hi 914 a kizang hi lel in ah, tua dan a kizahpih nading le kiko nading, ki-etsat nading peuhmah in ah hih court te a zat ngam huai lo. Ei a dang vekpi in ah kam phen a kul lo teng le ngeina, pau le ham, lai a kibang teng nampi i suah theih nading hi leh cih hi lel in ah, tua ciang 914 cih zong gamdang mite cih in ah, Rohingya khawng tawh a tehta lawmlawm om in ah, Kawlgam pan i lenkhiat sauvei na, sauvei ta thu thei nawn lo i hiam bel thei khang in ah, hih Rohingya te le ei Zomi batpong ten khat ta i ong maw, phingkala a neite kibang le Rohingya te pen 2010 kum in ah U Thein Sein in ah amah ciang khai hih party te in ah, Rakhine party te a zawh nawn loh man in ah, hih Rohingya te pen gam mi hi lo, Bangladesh pan ah hong tai phei, hong let phei te in ah me a khiat theih nading a, illegal pan in ah white card ci in ah tua ciang khai hih card bawlsak in, tuate tawh ahihte hi in ah, amau pen 914 a om le zong, ei Zomite i om le kibang thei ngei lo, gamdang mi cih theih nading mah ei Zomite om lo, bang hang hiam cih en matpongtin card nei, tua tawh i identity pen matpongtin card hi in ah, tua Rohingya te le Zomi Rohingya cihte khawng a gengente pen hia tanlang level ciang hi in ah, thu thei lo, tangthu la thei lo, lai hoih tak a a sil lote hi in ah, tuate level ah hih ZFU, PDF Zoland makaite in ah 914 Zomi peuh nong cih lo lo tak ciang a, thu theih loh vai mahmah maw, thu kal loh vai mahmah. I laitante sang napi in tua lamte thu i gen ding le mi i khaneh nop a, mi i teyaw nop le lai i post ding le thu theih huai veve hi maw. Tua dan in ah thu nung thu ma tangthu tawh piang thei maw, piang thei lo. Kawlgam ah minam ke vai khawng i sut nop lo, Kawlgam ah minam ke bangzah om a, minampi bangzah om a cih khawng, state bangzah. Tua ciang i minamte Kachin, Chin i cihte khawng, Kaya cihte khawng mi hong piaksa vive in, Kawlte hong sapna le in, English, British te hong sapna vive hi in ah, i hihna taktak tawh kisam i etteh ding in ah, i sanggam Mizote bang nidang in ah leitung in ah, leitung world record ah UNO te nangawn in Lushai a ci a, Lushai Hill ci a ki record mai. Ahi zongin ah 1986 ah maw, amau Mizo National Force, Front te hong hat uh tak ciang ah, tua movement hong hat tak ciang tun Mizo leitung in ciamteh a, state min zong Mizo hi pah in, amau dong tua Duhlian khawng, Sailo khawng, ei mah bang a tua i ko nengneng teng nusia in Mizo hong ci uh tak ciang amau dong a gam India kumpi ta le leitung in ah tun Mizo a a ciapteh mah bang ah eite dong tun in ah i minte a hoih mahmah den a, Zoland a hoih mahmah pen Zuauland i cihna pan khawl ni ka cih mah bang ah, i khawl theih nading zong mailam ah i zuau phuahte le tua dan a Pyusawhti ci a i kikote, tua khit tak ciang ah Rohingya Zomi, Rohingya 914 cihte pawl tam hoih lo peuhmah makaite in ah khawl phot leng i nautangte, i supporter te hong khawl ding hi. Ei makaite ngiat in i personal Facebook khawng ah Zoland a makai pipi le panmun lian pipi tenah tayawsa khong khanesa khong nong at uh tak ciah hiah a nungzuite bel a kiko ding, nisima i kitot ding mah hinah, makaite bek inah kiko lo inah, kikhaneh lo inah, kizahpih lo inah, thunamtuite suah inah i manawt ciat leng tunin SAC i do le SAC do pah. A gentehna na ZRA te ngawh kul lo, SAC tawh kipawl takpi le i kaplum pah lel kei ding maw? Tun a kipawl kikeuh lo, i kaplum nading om zong om ngei lo khat pen kipawl kipawl cinah minam dangte kiangah zong i va zuak liang tak ciah i zuau phuahna pen tua hanga Zoland min ngaih mahmah pen Zoland hong kici cih khawng na hi. Tua cianginah Bawma cih khawng zong, Letkai Do cih khawng mah a lai i sawltak sema hih USA gamah Zomite lobby a sema mah a la hoihna le fundraising hawh a hihsak kuamah ki-om ngei kikeuh lo Pasian mai le hih mipite mai ken gen ngam ing. Tua zah khat pen bang hanga Bawma cih khawngah ei i media khawngah zanginah a makaite khawngin a tua bangah i pau gawp taktak cianah tawlanyi sem napin nainganyi thei bek lo i tak ciangah maw? Tua pen khawng mahmah hi. Kitot kisialnate pen a taktakinah ei ZRA supporter le ei PDF Zoland supporter le i kitot nading neng cik khat zong om lo. Inah a tamzaw pen kipat cilinah Zoland hong kipat cilinah ZRA te zong training pe mah. Tua le khasiatnapi pen bukah va halsakin antang teng va hal inah tua teng khasia lua cih tawh tuni dong mawhna la maisak lo nong thum kei uh le ci zong ei ke thaute hong matsak uh nih cih khawng a tuamtuamte na leng uh mate ei kitheihsiamna la masa lo inah i om tak ciangah tua bangah piang hin tun tua teng kimaisak lo tua le tua bukah supna teng pen score sumin bangzah tua antang le buk kihal teng maw? Tua teng bangzah supna om ning amount tuah le cin tua bang na sa i le ZRA te ong tua ci bawl le tua le nunginah PDF Zoland tenah Tedim ah miuh teng tai poi ong bawl inah a Zoland ten bel innte hal het lo ding, saite hal het lo hi. Ahi zonginah tua miuh teng tai poi ah ong sim sese lo hi le Tedim ah ngongtatte ong sim sese lo le tua inn 30 40 tang kihal teng pen ahi cia om ding maw kai cianginah ei i buk hala sum bei pai bei teng na i sak le Tedim ah inn 30 teng a neite i mipite i na sak nading zong i khual kul ding hi. Tuninah ei buk hong kihalsak mana khasia thangpai hi le en Tedim a zo lo ding pipi i mahabiuha hoih taka suai lo pipi na miuh teng tai poi ci i siva sim mana en i hal lo hang ngongtatten amau le amau a hal uh supnate Zomite supna mipite supna ia tuate nong tuni ciang dong a khantawn uh ina mangngilh ngawk ding hiam? Tua cianah ei thuakna le ei khasiatna pen neu ci khat hia kua tenga pen Tedim khuasungah supna teng pen lianpi hi van le lei a kikhai ding hi. Tua kong cih tak cianah nunga tawm kong gen sak ah banah Tedim miuh teng tai poi dingah zong kimawhsak nai lo inah PDF Zoland a commander pa khat inah zawh loh ding lam thei i galvan kikim lo gal tha kikim lo i tak cian hi Tedim ah va sim le hang ei sum zaw mipi sum zaw ding a cihna tawh a nungzui hon khat tawh Tonsim lam paina Lamka lamah a pai hinah ama hangah Tedim kihal hi lo pai. Tua hinah Zoland te nong innte a hal hi kikeuh a hiang hua tenga khuai thum bu khat pen i va kap leh a bu ah i hal zawh kei i va kap leh hong deh ding pen amau mawhpuak hi pai. Tua hi tak ciang ahi tangah i Zoland a commander pa i ngaihsutna zong a man a dik ahi lam mahabiua hoih lopi tawh i tha kikim lopi ahi pen tua ten kong kawk tak ciang hong mawhsak hi keng no hal hi kei ahi zongin ah no tua ranpi na zo lo ding pi na Tedim va sim kei leu cin kuamah galtai lo ding kuamah inn kang lo ding kihal lo ding mipi supna om lo ding hi. Tuni-in ah tua thei ahi tak ciang i commander pa in ah a khua le a min kong gen kei dia tua bangin ah a ut lohna tua hang tua mah bangin ah hia tengah buk a ZRA te in ah kitheihsiamna om loh man a a hal teng uh supna sa in ah tua Tedim khuapi ah a kang supna pen van le lei in ah tam zaw ding hi. Tua i ciak ciang ah tuni i heh dai thang paihnate ultungsak lo in ah kua hiam i do mah a la do i le mah a la hi lel ding ZRA te in zong CNF te a dika in ah CNF te hi tu laitakin ah Tonzang zong Mungmungte Thangsawn Mungte in ah amah khutnuai a koih hi a bangbang le amah pen i Zo suanpi hi i mipi hi ki-it hi i lai zom hi amah kimudah hi lo hi in ah mah a la te in ah 2008 pingpei thukhun pen za ah 25% pen galkapte ngongtatte in ah a mun automatic ah a lak uh hi in ah tun CNF te khutnuai a om PDA zong CDM CNA zong CNF te Chinland Council khutnuai a om hiam tawi teng in ah a thukimna uh Chinland Council i constitution pen za ah 27 tua ngongtat mah a la te sangin ah tam percent 2 val in ah tam zaw lai tak ciang ah tua bang constitution a hoih lote a thu kideih lo hi. Gentehna CNF tenah a constitution bang uh Tedim, Tonzang ahi zong Chin State bup a khuapi kua teng huam inah 100 ah 100 percent, za a za i tan kikim inah hileh, CNF zong tu a zah inah Tonzang hong lak uh tak ciang zong kuaman mudah khol lo. Ahi hang inah tu inah bang hang inah Mungmung ki-it napi inah bang hang inah a Tonzang ah CNF te om kideih lo hiam cih leh CNF zong a kimudah hi kei. Ahi zah amau i a mu constitution uh pen pingpei thukhun a bawl ngongtat mah la te a sang inah suk zaw lai ngongtat zaw ding uh. Thana saya khempeuh, department khempeuh ah CNF te automatic inah 27 over percent la uh ahi tak ciang tua kideih lo hi. A mi ki-it inah a mu uh a policy. Kawlte inah mugu, lugu khengin mugu pin ba a cih mah banah mi nong it leh na thu uh khel un cih mah banah tuni inah tan kikim lo. Ma a late sa a suk zaw CNF te ahi tak ciang inah tuate tawh a kipawl lawmlawm te zong tuni inah ngaihsut huai mahmah hi. We Love Zomi Media pan inah kong theihsak nop inah ma a la deih lo a, sakasa deih lo a, ngongtatte deih lo a, do inah awng i nuntakna te piakhia inah i pawlpi Chinland Council ta pen ma a late sangah 2 percent a tam zaw lai, tuate khut ngai om leng ma a la sang ngongtat zaw ding, fascist zaw ding, communist zaw ding hi. Tua hi ciang inah thu pen kua hiam i pawl, kua hiam i gal i theihsiam mahmah, i khinkhai kul hi. Tuni inah tangthute telsiang lopi, naingan hi telsiang lopi a tawlan hi i bawl tak ciang tua banah ei le ei kitawng, ei le ei kizuak, Kawlte kiang, Chinte kiangah i belh loh ding pipite va kibel kha. I lawm le i gal theisiam lo inah knowledge, naingan hi knowledge tawm lua hi. Paite Tribe Council a makai thak ong ngah pa inah a thugenna, ZNTV tawh a thugenna, Burma lam, Kawlgam lamah i sanggam unau i Zomipihte pen politic lamah galkapte ukna nuai-ah, dictatorship nuai-ah om den uh ahi tak ciang inah amau pen hong zekai mahmah hi cih pen a dik mahmah hi. Ei Zomite i kipawlna om sunsun pawlpi ahi zong, Zomi kipawlna sunsun party ahi zong khat peuhpeuh ah ei bek inah thu nei nuam, ei bek, ei bawng teng bek in thu nei nuam inah thu neih nopna bekbek tawh tun taktak inah sakasa deih lo a kidiang hi leh, sakasa deih lo ngongtat bulu ma a late do nuam hi leh, hih Chinland Council i constitution peuhmah i deih nading a thu om vet lo hi. Tua hi tak ciang inah i theihsiam ding maw. Tua hi inah tua khit tak ciang inah ei mi sungah bangbang leh hih bang inah i media te ah zong makai i hih leh zong, tua ciang pastor, Pasian nasemte zong ei i hihna i mawhpuak tawh kizui inah i personal Facebook post te ah zong ei thu ahi teta lo inah nang bang na hiam, gina maw gina lo cih pen na laimalte ah kitheih lel hi. Tua ciang inah ma a la hoih taka do na hih leh ma a la na donate bekbek le a hoih lohnate i gen ding bei lo ding hi. Tua ciang i kithutuah nading ZFU, PDF Zoland kithutuah nading, a khantoh nading, a picin nading i gen ding bei lo hi. Tuate a bei lo kawmkal ah hih ZRA le peuh ma a la tawh kipawlsak inah i koko a, i zuakzuak a, zuau i phuahphuah a, genpu, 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 tua khit ciang inah Pu Zo genpu cih mah, Zo genpu cih mah teng tawh i hih hih leh mi inah i min ngaih mahmah Zoland pen Zuauland hong ci suaksuak ding a, hong koko ding a, tua teng a bei theih nading hih bang inah fake account mahmah, Pu genpu ahi zong, Pu Zo genpu ahi zong nong khawl himhim uh leh tuate hong tawm ding a, tua ciang inah Zoland makai, ZFU makaite zong hih bang inah ZRA lam bangah a makaite inah social media khawng nak zat lo khol lo lel hi, ka theihkhialh kei leh maw. Tua ciang inah supporter kipawlna We Love Zomi makaite zong inah a tuamtuamte makai ah maw, tua bang inah kuamah personal Facebook khawng ah ama i idea te a post tam muh khol lo hi. Hi inah a tamzaw diak inah ei Zoland lam pan ei zong inah tua ciang Chinland Council tawh kipawl na sunga a huzapa om makai ei tek kithei lel hang inah Norway lam ahi zong, Aussie lam ahi zong, tua teng mah inah thu hong gengen inah hih ZRA hoih loh lam, i minam sunga kipawlna gentehna inah kisai lopi ZIUSA khawng ma a la tawh bang ia kuikua a, tua dan inah ei thu ahi lopi mi thu a gen teng pen tuibel sunga tui a dim loh mana a kiloklok tawh kibang inah tui a dim kitket dingah i upmawh tampi tak, leitung laitan sang tampi tak sim napi inah, ahi hang inah cim het lo inah tuni inah mi siatna, mi ginat lohna, mi thanemna teng tawh a gen a, a post a ni tup om inah, tua ciang inah i media mahmah Zoland Voice media te ah zong a galkapte hong tai leh zong, palikte hong tai leh zong, amau i viewte, amau omdante dong lel inah ZRA tawh kipawlsak nop mana tua question te, Satan a ana va dong, Satan a dama va dong cihte pawl te hong tam luat tak ciang a PDF Zoland pen Zuauland hong kici mawk hi inah. Ahi zong inah tuni inah makai lamte zong a thuman thutak mah hong gen un la, i supporter te sungah zuau phawk le fake account a zang om le zong kikho inah, kikham inah, ZRA supporter lam panin zong mi ko lam khiam inah, thagak khawng zong hiam inah i kiko hang bang vahkhiatna om lo. Kohna kammal hoih lo, kamsia zangte zong ei gina loh lam a kiko laklak mah hi lel hang. Tua ciang a laitan sangpipi nei napi inah i personal Facebook khawng a kammal gina lo le mi gina lohna gente nan tua Pyu Saw Htee cih khawng, 914 Zomi cih khawng tel thu, thubul thubal tel mel lo a lai post te pawl zong i khawl kei leh makai i hihna pen hua tengah lawi zawi, gan zawi, bawng zawite zui a gamlaka vakte level a i om lawnglawng tak ciangin ah USA khawng tung napi, minam makai kipawlna makai, mi muan mi suan a teel hi napi hangin ah tua bangah i om lawnglawng tak ciangin ah tuni in ah i manphatnate kiang i minam sungah tuni in ah a piang thei lo ding thupite kizuau phuak in ah mi tungah va kiko lai in ah va kingawh cihte tawmsak in ah kikonate a tawm theih theih ni hang a, ei a kipanin ah media ten zong thuman thutakte bek pulak ni. Tua ciangin ah makai khempeuh zong i personal page ahi zong, i Facebook ahi zong in ah, tua khit tak ciangin ah kipawlna i page te ah zong tua bang thusuaute khiam ta ni. A diakin ah i support a i kipawlna sungah lobby te maw, lobby te ahi zong in ah, seli te ahi zong in ah, ei thu bekbek ei kipawlna khantoh nading, mipi tungah fundraising i ngah nading le mipi voice tampipi i ngah nading le i galte i zawhzawh nading in ah ei le ei sung mah kihi in ah i kim a omte khawng va koko se, va sel phopho se lo in ah om le hang tua le i minam sung hong cidam ding hi. Tua hi ciangin ah a lang nih tuak in ah Zoland supporter te zong, ZRA supporter te zong i gim i tupnate hong tangtung le Zomite phattuam nading hi. Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikang, Kawlpi suk nangawn ah ei teng den ah Naukem in la hong sakna, thu hong hilh mah bangin ah kipumkhat in om leng i galte i zo ding a, tua ciang i sisan kibangpi a kuamah minam dang om lo hi a, tua ciang makaite zong makai i hih lam gentehna in ah sanggampa Kim Tuang hong kisuahlupsak bangin ah tulaitak a ZFU PDF Zoland a makai a mual le suan, Aussie pan ahi zong, Singapore pan ahi zong, hon khat in ah mi dah mi kap a lungleng a lipkhap tak a a ngawng kitan in ah kithahsak in a luang nangawn kipia lo, kipia lo kawmkal a online pan a hih tui mangpa cin ciam nih khawng bawl in a tua teng pen ZFU a a panmun lianpi ngah teng na hi mawk in ah video clip khawng a tua bang i hih tak ciang a tua le a Kim Tuang pen hawm un a kisuam lum in a pi in ah haicin khawng tungsak mawkmawk in ah online khawng a gen cihte pawl hi in ah i zate lian i kum zong tawm nawn lo, kum 50 val mawk pawl khuate bang kum 70 bang pha mai. Ahi hang a mipite mai ah hi lo pipi misi khat pen gentehna in ah ZRA te CNF tawh kikap in ah nih maw thum in hong nusia in ah lungdam ing ci in ah Facebook khawng ah post liang cihte khawng. Tua zah khat in ah PDF Zoland te hong nusiat le dong ZRA lam pan in ah mi khangno khat a sih man in ah nuam ding a sihna a nuamte pen a lamdang veve, Pasian biakna neih loh vai mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah lipkhap huaite lipkhap ni, tuni in ah zuau phuahphuahte lipkhap huai hi, i kokote lipkhap huai hi. Tua hi ciang makaite, ZFU makai, PDF Zoland makaite le ZRA ahi zong a makai, Zomi makai khempeuh in ah panpah ni in ah lipkhap huaite lipkhap ni, kizahtak tek ni, kipawlnate i minte mahmah hoih tak mah in ah i phuah hi tak ciangin ah i min mah tawh kisam ni. Ei teng in ah makai teng in kuamah kikoko sese lo in, kiselpho sese lo in ah, kizahko lo in ah, Pyu Saw Htee khawng ci in ah a tuamtuamte kikoko se kei leng i nungzuite zong phatuam ding, i nungzuite zong i khoh ding. Tua zah khat in ah i kipawlnate ka fek a khong a zang ahi i lobby te, genpute a kipan, lengtongte a tuamtuam, a Zo genpute a kipan i khoh masiah tua dan a zahpihna le min hoih lote tawh hong kikoko ding in ah nuam lo ding. Kei bang hih le Pasian mai le note mai ah PDF Zoland pen, Zoland pen a hoihna pen a hoihna mah a mu. Tuni ciang ken Zoland ci ngei lo, Zoland mah ci. Ahi zongin ah tua bangin ah Pu Cin Sian Sum vaite ah a hi thei ngiat lo ding. Zoland pan a gal kap ut nawn lo a lungkia a tai khat buk kawmkawm le a bubu khat pen ZRA ten tua a theih nading thu peuhmah om lo, va thah a suam lop nading zong om lo. Ama thu a thei ding pen Zoland bek om a, tua hi ciangin ah a hong kipatkhiatna tua dan ei ciang tuni takin ah i min i puamte hoih mahmah hi. ZRA te zong ZRA ek i cih manin ah a phattuamna om tuan lo. A sih uh tak ciangin ah i nuam hangin ah zong a phattuamna om tuan lo. Tua zah khat in ah Zoland te panin ah tangvalte, Generation Z te gal kidona pan hong nusiat hangin ah i phattuamna om tuan lo, nuam nading om lo, dah huai vive hi. Tua ciang ei pen i gal kibang hi zen lo in ah ZRA ten a do ding a deih uh, i gam sungah om dingah a deih loh penpen uh CNF te hi. Tulaitak sianggen sisat leng Chinland Council nuai-ah a pawlpih thei teng pen CNF ten hun khat lai-ah hiah Tedim le Tonzang gungal gamgi zui-a CNF te i vuakna thahna le a tin a dam a maw phal le phal loh kizui lo in ah a khaidonna setci siahkaihnate a thuak ngei lote in hoih a sa a pawl ngam na hi ua. Tua bangin amaute nidangin Tua i mipite thuak mah bangin a thuak kha lecin tu laitaka Chinland Council nuai a om PDI zong, CDF Tonzang a tuamtuam ten zong no zong pawl ngam tuan lo ding, lip khap ding hi uh teh. Tua ciangin a CNF te kimudah hi lo in a gamtatna kimudah hi, thute uh, Sakasa sangin a suk zaw, anashin a sang zaw, constitution a neite lawmlawm va pawt sangin ei le ei kipawl in i gamah ei le ei ki-uk theih nadingin phu lei a, hun sia kawmkal ah thuhoih thupha a kibawl thei ahi lamte naingan yi i kan mahmah ding hi. Tawlan yi i bawl sawm lai le naingan yi, Kawlgam naingan yi i theih mahmah kul hi maw. Tua ciangin tuni takin i khup nadingin bangbang leh dena la hoih la ngaih i zang mah bangin i minte, Zomite pen i min a thupisakte, min i kiphuah khitna le tua min zui in min a hoih mahmah Zoland i cih le Zogam khempeuh huam ni. Tuni in Tedim myo phuah kim, Tedim kim bek uk sawm sai sawm mawk in i hih leh Zoland i cih zong Tedim land, Tedim myo mah kim le hua kim teng bek hong huam lo in i min in Zoland cih ciang a Zomi i cih tua dan in kamphen a kul lo, ngeina pau le ham a kibang teng hong huam kawm in thu hong vaihawm un la, Zoland a ngaih mahmah. Nidang a Zuauland ci-a hong ko, hong samkhate a kisik ding phial in hong kiniam phial un la, minampi lungsim hong nei un la, makaite zong i personal Facebook page hi zongin kipawlna i media te Zoland Voice TV te ah ki-it kilem nading le kimawhsak, tuate bekbek gen in kimawhsakna le ZRA te mawhna sasi zona zonnate hiam in hiam zong hi lo in tuate zang nawn vet lo in Zoland khantoh nading, Zoland a hoihna, Zoland thupitna bekbek, Zomite a ding bangteng ka sem uh, mailam bangteng sem uh cihte bekbek mi thu gen lo in ei a gen le tuni in i ki-itna, i kilemnate hong khangto ding hi. Makai mipil misiam le tampi tak Generation Z te tawh a kiform ahih tak ciangin tua bang om leng tuni in i deih napi pen in i minam sungah kikote khiam ni in kipumkhat zo kei phial lo in kido kei ni. Tuni in i mawh, a mawh hun i khialh hun zong om mah ahi zongin tuate tehkak in kimaisak in kalsuan ding hi lel hi. Tuni in ei tungah hong kibawl bek i lungkim kei leh ei hangin sukna zong a lianpi zong mipi in a na tuak veve ahih tak ciangin tuni in i hih lohnate kizuau phuak in kingawhngawh kul lo hi. Bawl tawmtawm kul lo hi. Ei midang sadang hi lo hi hang. Zoland te tupna hong lawhcing leh Zomite supna ding om lo ding hi. ZRA te tupna hong lawhcing leh Zoland te i supna zong om tuan lo hi. Tua ahih tak ciangin i kitalsik nading, i kido, i kikap nading le i kiko, i kisel nading om lo hi ciang makaite mahmah in tuni tak a kipan in thuhoih thupha tawh i minam puah in zun in i min ngaih mahmah, i minam tui, i min a namtuite mah tawh kiho in kisam in kalsuan tek ni ci in tuni tak in hih We Love Zomi Media pan in i thulu bang in Zoland pen, Zoland mah in sap ding hi, Zuauland cih ding hi lo hi. Hong kipatna thute thei le hang Zuau pen phuahhuai lo hi. Tua ciang thuman thutak tawh Pasian maipha zong in minam makaite in panpah in i minam sungah Zomite kikal kitheihsiamna om le in ma pang khawm ciat ni ci in tua teng tawh tuni tak a ding in pulakna hong nei ning.